Despues cu ya caba pa basta tempo e tram den nos centro di ciudad ta un miembro oficial di nos trafico, bo lo pensa cu tur persona a adapta nan mes na esaki. Pero, lastimamente, esaki ta un pensamento robes. Ora cu nos team G5 a subi caya pa busca informacion pa nos comunidad, a dicidi di subi tram. Ora cu a para y subi na e prome stop, tur cos ta mustra bunita. Mientras cu tanto personanan local y turistanan a subi tram pa bay den nos centro di ciudad. Pa nos sorpresa, ora cu a yega na e parada dilanti Museo Arqueologico, e tram no por a sigui, como cu tabatin un auto mal staciona net riba e ruta di e tram. E operadornan di e tram mester a scoge na e momento ey pa bay bek y tuma e ruta na e banda contrario. Ora di bay den direccion pabou, a resulta cu tampoco por a sigui, como cu un auto di carga tabata staciona riba acera strobando e tram atrobe pa pasa. Ora cu finalmente a logra pasa akinan, e tram a sigui core y pa caba di completa e situacion, a bin topa cu un auto staciona mei mei di e railnan dilanti di Plaza Daniel Leo, strobando esaki un biaha mas pa sigui su ruta. Pues, por bisa cu den e rato cu nos di Team G5 tabata den tram, a resulta cu tres biaha a haya obstaculo prome cu por a yega den nos centro di ciudad. Despues cu esaki a sosode por a mira cu mayoria hende tabata bastante irita pa ora cu finalmente despues di un ora a yega den Caya Grandi. Pa e rason aki ta pidi un biaha mas un y tur pa por fabor pone atencion riba esaki como cu e ta afecta tanto nos localnan y nos turistanan. Mientras cu en bes nos yuda economia di Aruba pa personanan bay haci compras den nos cayanan principal, nos ta perhudicando nos mes cu nos no ta tene cuenta cu situacionnan asina.